Nyob rau lub video no kuv yuav hais ntxiv qhov hais tias nyiaj los ntawm lub qhov ntshai. Qhov ntshai no yog ib qho nyiaj los zoo tshaj plaws. Vim tias qhov ntshai no koj pheej ntshai hais tias tsam muaj kev sib txeeb yom. Lub video no kuv twb hais ib zaug ntxiv lawm, tab sis vim tias qhov ntshai no nws muaj ntau ntau qhov, ces nyob rau qhov ntshai no tseem tshuav ntau yam tsis tau txhua, kuv thiaj li hais ntxiv txuas rau ntawm no na. Koj yuav khwv ib lub neej zoo, koj yuav khwv ib yam lag luam zoo, koj pheej ntshai ntshai hais tias tsam luag txeeb, tsam luag dag yus, tsam luag txeeb yus li, tsam sib kawj. Koj ntshai ntshai qhov sib txeeb koj yuav cas tau luam, me phooj ywg yom. Koj yuav muag ib yam khoom dab tsi los ib yam, tsis yog tias koj tib leeg thiaj muag xwb, sawv daws muag coob coob. Vim yog li ntawd koj tsis nrog luag sib txeeb, koj tsis nrog luag sib huam, ces koj yuav muag tsis tau. Koj yuav muag yam uas tsis tau muaj neeg muag kiag xwb uas koj muag lawv pom yuav. Koj mus tom tej kiab khw, tom tej taj laj, koj pom tau hais tias tej khawb khoom uas lawv muag coob coob na yom, cov qhua tuaj yuav lawv kuj sib txeeb, sib tw hais lus zoo, sib tw hu mus xyuas yus cov khoom, seb lawv nyiam cov twg lawv puas nyiam, yam ntawd lawv puas nyiam, puas haum lawv, puas thwj lawv, ua lawv puas nyiam thiab. Tus nqi yog li ntawd lawv yuav puas tau. Yog lawv yuav kom tus nqi kom txo nqi, yus puas txo tau kom lawv yuav. Muaj ntau ntau yam. Hais yog koj nyob hauv taj laj koj muag khoom na yom, es koj pheej tias txhob sib txeeb qhua li ntawd, es tos luag tej yuav, luag tej tom tej pem tej yog lawv muaj es koj tsij mus yuav lawv li kom tag mas los txog mas los yuav koj cov, mas yuav koj li. Koj li no koj yuav muag tsis tau khoom, koj yuav tsis tau nyiaj. Thaum koj tsis tau nyiaj luag tsis qhuas hais tias koj yog ib tug neeg paub tab, koj yog ib tug neeg siab dav, ho lawv hais tias yog koj ruam, koj tsis txawj muag khoom koj thiaj muag tsis tau. Vim yog li no koj yuav tsum nrog luag sib txeeb thiab. Tsuas yog qhov hais tias txoj cai ntawm peb qhov sib txeeb qhua no yom, txoj cai ntawm qhov yus yuav ua li cas kom luag yuav yus khoom no yom, yus hais lo lus kom muag siab, yus txhob mus muab luag chua tes cab, yus txhob mus thuam lwm tus hais tias yuav kuv cov mas zoo dua nws tus tod cov, pheej yig dua. Txhob tab meeg hais ntawm luag qhov muag xwb, ho lub tswv yim koj yuav ntxias kom lawv yuav koj cov khoom na yom, koj yuav hais lus mos hais lus muag, koj yuav ua phooj ywg zoo kom lawv yuav koj cov khoom. Qhov no yog ntawm koj nab thib, qhov no tsis muaj neeg yuav thuam tau, tsis muaj neeg yuav hais tau li cas rau koj kiag li. Ho yog koj tsis ua no koj ua ib tug neeg siab dav dav xwb, koj txawm muag dab tsi los koj yuav muag tsis tau, koj yuav muag tsis tawm, vim tias luag teb chaws luag muag coob heev muag ntau heev. Yog li ntawd tej no yog tej hauj lwm uas sawv daws yuav tau saib xyuas. Yog koj ib tug neeg ncaj ncees heev npaum li ntawd, ib tug neeg dav npaum li ntawd, yuav tsis muaj neeg tsob zeem koj, ho koj yuav muag tsis tau ib yam khoom dab tsi, koj yuav khwv tsis tau nyiaj thiab. Vim yog li ntawd, yus yuav tau nrog luag sib txeeb txoj kev khwv, sib txeeb txoj kev txais tos qhov zoo, qhov khwv tau nyiaj. Ho ntawm qhov sib txeeb sib kawj, piv tau hais tias koj yuav mus yuav ib qho av, ib lub qua tsev nyob qhov twg yom, tej zaum yuav muaj qhov sib txeeb, muaj qhov ua ciam nrog lwm tus, yuav sib nam, luag yuav nam yus, yus txawm tsis nam luag los luag yuav nam yus, luag yuav kom txav tod txav pem, luag yuav kom tu ntxiv rau luag. No yeej yuav tsum muaj kev sib txeeb, yeej yuav tsum muaj kev sib kawj. Tsis yog yuav kawj tas tus tab sis muaj ib txhia ces yeej muaj li ntawd. Vim hais tias koj pheej ntshai tej no, koj pheej tias txhob mus yuav tej av ntawd, txhob mus nyob tej chaw ntawd, txhob mus ua tej yam hauj lwm ntawd tsam luag muab yus txeeb es yus cia li tas dawb, tsam luag muab yus nam es yus cia li tsis tau. Tsis tau yus kuj hais, yus muaj siab muaj ntsws, yus muaj lub laj lim, muaj theem siab theem ntsws. Yog lawv txeeb koj li, lawv huas koj li, lawv nam koj li lawm, koj tuag lawm, koj kuj hais, koj kuj foob rau nom rau tswv, kuj muaj kev txwj laus neeg, muaj sawv daws nrog pom nrog hais, muaj pov thawj nrog tuav. Ho yog koj yam ntawd na yom, nws muaj ntaub muaj ntawv lawm los kuj muab raws cov ntaub ntawv los ua qhov tseeb yuav hais koj thiaj li tau. Ho koj pheej ntshai tias tsam luag tu siab, ntshai tias tsam sib kawj, ntshai tsam sib txeeb, sim neej no ces yus yuav tsis muaj dab tsi li na yom. Vim tias neeg lub neej nws zoo li ntawd. Nej saib yam li yus pub tej tsiaj tej na yom, nws kuj yeej yuav tsum sib txeeb noj sib txeeb haus li ntawd. Ho neeg no kuj ib yam, neeg yeej sib txeeb noj txeeb haus, tab sis vim tias neeg no nws muaj kev vaj huam los kav, neeg muaj siab muaj ntsws los kav, ces qhov sib txeeb ntawd nws kuj txeeb txawv zog tej tsiaj, txawv zog lwm tus xwb, txawv zog tej tsiaj txhu nruab nrag los yog tej tsiaj txhu sawv daws yug xwb. Tab sis yog koj tsis ua li ntawd, koj pheej yuav tos kom hais tias zoo zoo siab txaus txaus siab koj mam li ua koj mam li yuav, yuav tsis muaj hnub ntawd rau koj. Vim yog li ntawd txog qhov twg mam hais qhov ntawd, yus khoob khuab hais tias kuv yuav yuav yam no, kuv yuav yuav tus tsiaj no los yug, los yog kuv yuav yuav qhov av no, lub qua tsev no nyob qhov no, los yog qhov av no ua liaj ua teb los ua chaw ntiav ua chaw xaub rau lwm tus, los yus khoob khuab qhov ntawd. Yog muaj ntaub muaj ntawv, yog muaj pov muaj ntsis, yog muaj pov thawj lawm, muaj rau yus ua yus teej yus tug lawm, leej twg txeeb, leej twg nam, leej twg hais, yus yuav tsum nrog nws hais. Yus tsis txawj npaum cas los paub li cas yus yuav hais li ntawd. Koj yuav tau khwv lub tswv yim, koj yuav tau mus nrhiav neeg pab koj, koj thiaj li ua tau tej hauj lwm no koj thiaj muaj teeg muaj tug. Ho yog yam twg los ntshai, yam twg los ntshai, yam twg los ua tsis tau, ces yus yuav tsis muaj teeg tug dab tsi, yus lub neej yuav poob qab yuav poob qis. Nyob rau qhov ntshai nws tseem muaj ntau ntau yam thiab, tseem muaj tej yam li no. ntshai yus caum tsis cuag lug, ntshai hais tias yus txom nyem yus txaj muag. Vim qhov yus ntshai yus caum tsis cuag luag yus thiaj li rau siab. Rau siab los khwv, qhov ntshai ntawd tsis ua cas, koj rau siab khwv kom yus muaj kom yus caum cuag luag. Thaum yus caum cuag luag lawm yus thiaj li tsis txaj muag rau luag tej, luag tej thiaj li tsis thuam yus. Ho yog yus qeeb dua, yus txom nyem dua, yus poob qis dua, yus yuav txaj muag rau luag, yus yuav tsis phim luag, luag yuav thuam yus. Ho ib tug neeg thaum nws khwv tau nws muaj nws zoo lawm yom, nej pom tau hais tias yog nws tawm txoj kev ntshai ntawd los, qhov twg txaus ntshai los nws ua, qhov twg ntshai nws muab ntaus nqi seb qhov ntshai ntawd nws loj npaum li cas, ntau npaum li cas yom. Nws muab ntaus nqi los, nws mus dhau tej qhov ntawd nws lub neej zoo nws lub neej muaj. Thaum nws muaj lawm, nws muaj zuj zus tuaj lawm nws yuav coj tus cwj pwm txawv zuj zus xuam coob ntag lauj. Nws yuav coj tus cwj pwm txawv. Cov neeg txom nyem thiab nws cov phooj ywg uas nws tsis tau nce mus txog theem thib ntawd yuav pom tau tias nws tus neeg ntawd nws cia li muaj plhus, nws cia li muab hlob tuaj na yom. Ib txhia thiaj pheej cem cem hais tias ua cas cov muaj lawv nim yuav muaj plhus luaj, yuav muab hlob luaj. Qhov tseeb tiag tej zaum twb tsis tau yog lawv muab hlob los yog lawv muaj plhus, tsuas yog hais tias thaum lawv muaj li ntawd ces lawv lub tswv yim ntawd, nws lub tswv yim ntawd lub laj lim ntawd nws siab dua yus lawm. Lawv siab dua cov neeg los thaj ma dam khwb nrab, lawv siab dua lawv tej phooj ywg na yom. Ces lawv pom tau tias txoj kev sib tham ntawd nws tsis haum, nws tsis thwj lawm. Yus tham lawv tsis thwj lawv, lawv tham tsis thwj yus lawm xwb. Yog li ntawd thaum lawv muaj dua yus, koj cov phooj ywg, koj cov kwv tij, koj cov viv ncaus, koj cov yawm txiv, cov yawm yij dab laug na, thaum lawv muaj dua koj, thaum lawv zoo dua koj lawm ces zoo nkaus koj tham lus tsis tshua thwj lawv lawm, ho lawv tham zoo nkaus yus tsis tshua thwj thiab lawv tsis muaj zog nrog yus tham. Vim lawv pom tau tias qhov lawv nrog yus tham ntawd yog yus tsis nkag siab li lawv yam hauj lwm ces saib ib yam li nws yuav nkim sij hawm, yuav nkim lub zog tham na yom. Ho tej zaum yus tseem yuav muab thuam, yuav muab rhuav, yuav muab hem thiab. Vim yog li no ces lawv tsis tshua xav nrog yus tham. Ces yus pheej xav tias yog li ntawd ces lawv muab hlob lawv muaj plhus, tab qhov tseeb tiag mas nws tsis yog. Yog tias ib tug neeg twg leej twg muaj, nws ho muaj plhus, nws ho muab hlob, nws ho ua li cas los koj tus neeg no tsis yog tias koj ho yuav zoo thiab yom. Koj kuj yuav tsum kho, vim tias qhov khwv muaj no yus twb khwv kom zoo los rau sawv daws los pab yus cov neeg ua sawv daws kev cia siab ne yom. Ces koj yog ib tug neeg muaj zog es luag tej pheej tias yog koj muaj plhus, koj muab hlob los yog koj tsis tshua hnav them lwm tus los koj yuav tsum rov qab saib xyuas koj tus kheej, saib xyuas yus tus kheej seb puas yog li qhov lawv hais. Yog tej zaum yus muab hlob zog yus tsis tshua nrog lawv tham, tej zaum yog yus yog muaj plhus zog lawm thiab los yus yuav tau kho yus thiab. Lawv kho lawv, yus kho yus, nyias kho nyias, peb thiaj ua tau phooj tau ywg, ua tau kwv ua tau tij nyob ke. Ho ib tug neeg thaum lawv dhau tawm ntawm tej qhov kev ntshai na yom, lawv tsis ntshai nkim zog, lawv tsis ntshai nkim sij hawm, lawv tsis ntshai poob peev, lawv tsis ntshai nyuaj. Lawv mus dhau txoj kev ntshai no tag tuaj lawm, lawv dhau tuaj mus, ces lawv muaj nyiaj dua, lawv zoo dua tuaj. Thaum no lawv khuv khuv xim lawv cov nyiaj, lawv hnav hnav them lawv cov nyiaj. Tab sis muaj ib txhia neeg nws ho txom nyem zog, los yog nws khwv tsis tau tau li tus ntawd ces nws pheej hais lus tsis tshua saib taus tus no na yom. Nws pheej hais tias nej cov muaj muaj ntawm nej mas nej tej nyiaj mas muab txawb aub xwb, muab txawb noog xwb. Thiaj hais li no. Ho yog mus txais lawv ib qho nyiaj, txais tus muaj lawv ib qho nyiaj no mas luag tuaj tsib nqi, luag tuaj hais nqi los tseem pheej hais rau luag tias koj mas kuv xav tias tej nyiaj no koj yuav siv tsis tau txog. Nej pheej hais li no rau lawv, yog nej yog tus txom nyem zog nej pheej hais no rau lawv tus muaj zog, ces kuj yog ib yam nej tsis hnav them lawv li yom. Nej tsis hnav them lawv tej nyiaj, nej tsis hnav them lawv, nej saib lawv qis, nej thiaj hais li. Peb yuav tau txhob siv lo lus no. Lawv nyiaj los lawv khwv khwv tau los lawv kuj khuv khuv xim, lawv kuj ntshaw ntshaw lawv thiaj li khwv. Yog li ntawd txawm tsawg kis los qhov txais lawm nws yog txais, qhov pub nws yog pub. Es yus yog tus txom nyem zog yus txhob mus thuam thuam lawv, txhob mus hais hais tias lawv tej nyiaj no mas cia muab txawb aub cia muab txawb noog, lawv tej nyiaj no mas lawv siv tsis tau txog, es cia muab rau yus xwb. Txhob hais li no rau luag, luag nyiaj luag khuv khuv xim. Koj yuav txais los koj ua zoo hais qhov txais xwb, koj tsis tau muaj ntxiv los koj ua zoo hais qhov tias kuv tsis tau muaj ces npaum li no lub hli los yog tawm lwm xyoo kuv mam li ntxiv koj na tij laug na kwv na los yog txiv ntxawm na, ua zoo hais ua zoo sib tham. Qhov no yog qhov zoo tshaj rau sawv daws. Nyob rau qhov kev paub mas nyias paub paub lawm nyias. Hnub no nej hnov lub video no nej hnov hais tias yog tham li no ntshe yuav mus tsa leej twg cai, tab sis kuv tham qhov ncaj ncaj nruab nrab nrug hais tias kom leej twg los yuav tau. Tus ho muaj zog los nws yuav tau thiab, tus ho txom nyem zog los nws yuav tau. Peb yuav tau sib xyaum, peb yuav tau sib kawm. Qhov kev ntshai, yus tawm tej kev ntshai los yus thiaj ua neeg tsim txiaj, tawm tej kev ntshai los yus thiaj li yuav lub neej yuav nce tib. Tab sis thaum li no lawm no ces koj yuav pom tau hais tias koj tej txiaj ntsig ntawd nws loj dhau lawm. luag lwm tus vim ua cas luag lub neej ho tsis nce qib los vim nws tsis txaub tsis txhawj, vim nws tsis dhau kev nyuaj, qhov twg nyuaj nws nkaum rau qhov twg nyuaj nws ntshai, ces nws nyob twj ywm, nws tsis siv dag siv zog, nws tsis siv peev, nws tsis txais nyiaj, nws tsis tiv nib qhov twg, nws tsis muaj nuj muaj nqis tsis ua cas li, nws lub neej thiaj li poob qis. Ho lawv tus lawv siv ub siv no npaum li ntawd, siv dag siv zog, siv tswv yim, siv hlwb, tshuav nuj tshuav nqis, tshuav tej nyiaj txiag mus tiv nib los, tshuav ntau ntau yam. Vim yog li no hnub lawv lub neej zoo lawm los lawv yeej xav tias tej ntawd yog lawv txiaj ntsig kua muag iab tawm los vim nyiaj txiag nyob tsiv kev, lawv mus rau txoj tsiv kev, lawv tawm txoj tsiv kev los qhov nyuaj rau ntawd, lawv thiaj li muaj lawv tej hauj lwm no. Vim yog li ntawd, qhov ntshai ces yog nyob ntawm yus lub hauv ntej, nyob ntawm yus lub siab. Ho leej twg tawm qhov ntshai los, yus muab qhov ntshai ntawd ntaus li hais tias yam twg thiab yam twg es yus yuav mus, ho yam twg yus ho yuav tso tseg. Tsis yog tias hais qhov ntshai hauv no rau nej, txawm yam twg los txhob ntshai li, yam twg los ua mus li xwb ntag. Kuj tsis hais li ntawd thiab yom. Yog yam twg los koj ua mus li, koj ib tug neeg koj tsis paub ntshai kiag lawm no, koj ho yuav poob peev, koj ho yuav ciaj khaub, yuav kob quam tiag thiab las. Koj yuav tsum khoob khuab hais tias yam no yuav khua ntshai, yam no yuav tsis khua ntshai. Nws poob los tsuas poob txij no, nws nkim los tsuas nkim li no. Yog li no mas yus thiaj muaj qhov nce qib, thiaj muaj qhov nce ruj, kom yus lub neej thiaj li ruaj khov thiab thiaj li phim luag lwm tus. Yus thiaj tsis txaj muag rau yus tej phooj ywg, thiaj tsis txaj muag rau tej kwv tij, thiaj tsis txaj muag rau lub teb lub chaw. Peb khuv siv lo lus hais tias tus muaj yog luag, tus pluag yog yus. Tab sis peb txheej no mus kuv xav tias tej lus no tej lus nws yuav tsis yog lus siv lawm thiab. Tsis tas koj yuav mus siv lo lus no, luag txawm tuaj txog koj vaj koj tsev, tsis tas koj yuav thuam thuam yus los yog yuav qhuas qhuas yus tias kuv mas muaj npaum ub npaum no, tsis tas koj yuav thuam thuam yus tias kuv mas txom nyem npaum ub npaum no. Luag ntsia kiag koj tej khoom xwb na yom, luag ntsia kiag koj tej vaj tse, luag mloog kiag qhov koj tham lus xwb, koj lub thab tig qhov koj tham lus xwb, luag yeej paub tau, luag yeej paub tias koj txawj los tsis txawj, koj ntse los tsis ntse, koj muaj los tsis muaj lawm na yom. Kuj muaj tej tus mas nws tham lus muaj muaj ceem, nws vaj tse kuj zoo zoo tab sis nws kuj tseem tshuav nuj nqi ntau, nws kuj tsis muaj, nws kuj txom nyem thiab. Tab sis cov no los nws yeej muaj nab thib tawm tau hais tias nws muaj peev xwm lawm nws thiaj li ua tau tej hauj lwm li qhov sawv daws pom ntawm lub qhov muag. Vim yog li ntawd kuv xav tias leej twg saib lub video no tawm lawm, peb yuav khwv qhov tias kom luag txhob thuam tau yus, kom yus txhob txaj muag rau yus tej phooj tej ywg tej kwv tej tij tej nkauj muam nraug nus, lawv thiaj li muaj cuab kav tuaj xyuas yus thiab lawv tuaj xyuas yus los lawv zoo siab, ho lub teb lub chaw ho pom los lawv kuj qhuas hais tias yus yog lawv ib tug txheeb ze, yog lawv ib tug kwv tij, yog lawv ib tug dab laug, yog lawv ib tug yawm yij, yus lub neej kuj yeej zoo ib yam lub teb lub chaw lawm thiab. Sawv daws kuj yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws na. Ho tom ntej no mus kuv tseem yuav hais txuas ntxiv txog ntawm lub neej, qhov khiav tawm hauv kev nyuaj siab ntau ntau yam hauv lub neej tseem yuav hais txuas ntxiv. Yog leej twg hnov kuv cov video no lawm, tus tsis nyiam mloog kuj tsis ua li cas, nej muab tua nej tawm mus ua si, nej saib lwm yam tsis ua cas na. Leej twg nyiam mloog nej pab txhawb nqa thiab, nej pab đăng ký pab comment thiab, kom kuv ho paub hais tias kuv ua tau zoo los tsis zoo kuv mam kho ntxiv thiab. Tom ntej no yog muaj cov video tawm tshiab nej thiaj li yuav tau saib nej cov phooj ywg sawv daws nyob zoo.